Oh raga, non me ne ero accorto, stavo a parlare a vuoto Stavo facendo vedere come se stavo mangiando il cocco Già mi sono mangiato un bel po' Comunque voglio far vedere, guardate un po' Questo era tutto pieno prima Guardate quanto è morbido il cocco che sta qua Purtroppo con una sola mano è un po' difficile E tutta polpa morbida morbida Guardate un po' Ecco qua, guardate come se ne viene Ecco qua, guardate mamma quanto è buono Non potete capire Buono, buono E' totalmente diverso dal cocco nostro Noi è duro, guardate questo quanto è morbido Lo so, con una sola mano un po' Ecco qua Guardate, è tutta polpa Eccoci qua, guardate raga E' buonissimo Ora me lo mangio Il cocco l'ho svuotato Vedete quanto è bello Tutto qua, ve lo volevo far vedere Ciao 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti